ne'e, mai iha Ministériu das Finansas, hasoru KRO, ne'ebé ke lidera husi ita-nia Primeiru-Ministru, Amu Kay Rala Xanana Gusmão, Vise-Primeiru-Ministru na'in-rua, ho Ministru Finansas, ministru sira seluk hotu, atu rona ezekusaun orsamentu ba MNEK nian, nune'e mós planu orsamentu ba 2026. Iha tetu ne'ebé ke hato'o husi Finansas, ho montante 26 milhões ba tinan ne'e, maibé komparativamente orsamentu ba 2025, Ministériu nian 32 milhões, ne'e katak iha redusaun, ne'e? No entantu, ita haree kona-ba ampliasaun ba servisus diplomasia no polítika esterna, i ita-nia partisipasaun ativa, liuliu mós ita-nia integrasaun plena ba ASEAN, no mós aspetu multilaterál, ne'ebé ke ita iha dezempeña funsoens barak tebetebes, i iha partisipasaun Timor-Leste ne'ebé ke ativu no dinámika diplomasia polítika esterna. Ami la husu, maibé ami mós rona kona-ba Primeiru-Ministru nia esplikasaun ba dezafius ne'ebé ke ita nu'udar Estadu hasoru, ne'ebé ami hein, seidauk iha desizaun ida, seidauk iha desizaun ida, ne'ebé ekipa téknika sei tetu, sei hamutuk, saida montante hira maka fó, ami ajusta atu bele tuir nesesidades. No entantu, iha enkontru ne'e mós ami klarifika kona-ba papél, funsaun embaixada sira-nian. Ne'ebé ke importante tebes i klasifikasaun misoens diplomátikas sira livre sira-nia funsaun. I liuliu mós ita-nia reforsu, preparasaun ba adezaun plena ba ASEAN nian ne'e. Ne'e kestaun sira-ne'e, liuliu ba polítika esterna, diplomasia, no mós konsolidasaun no dezenvolvimentu institusionál. I tanba ida-ne'e atividades barak, hanesan mós ministériu sira seluk, i ami mai para informa, justifika kona-ba situasaun orsamentu MNEK nian. Obrigadu. Redusaun impaktu ba atividade MNEK. Ita kuandu ko'alia redusaun, jeralmente nia impaktu ne'e sempre iha, ne'e? Entaun ita tenke trasa planu foun, ita tenke redús atividades barak, ne'e inklui mós hanesan papél reprezentasaun diplomasia iha esteriór, ne'e? Dala ruma ita tenke tetu halo nu'usá para bele ajusta ho realidade orsamentu ne'ebé ke atribui ba Ministério dos Negócios Estrangeiros. Kuandu lei ita labele obriga, ne'e? Tanba difikuldades ita tenke hanoin kona-ba Estadu no todo, Estadu hotu-hotu, kona-ba dezafius, nesesidades, i saida mak bele halo, bele halo, i ita hanoin mós atu reforsa ita-nia polítika esterna liuhosi reprezentasoens diplomátikas ne'ebé ke iha ona. Kuandu dala barak konvite, sira bele reprezenta, em vez de ita haree kuandu esénsia ka natureza ou substánsia husi enkontru ne'e sira bele, atu nune'e ita bele poupansa ne'e bele halo redusaun balu. Ha'u hanoin ida-ne'e de'it, obrigadu barak. Quais são os programas prioritários para 2026 com um orçamento de 26 milhões? Claro que o Ministério dos Negócios Estrangeiros tem um papel principal, é mais na consolidação, concepção, na execução, articulação da política externa e da diplomacia. Agora, 2026, estamos na porta, daqui em breve, menos de 2 meses, já estaremos lá na ASEAN como membro pleno e muita coisa a fazer. E também outras atividades importantes. Estamos aqui para trabalhar juntos com o Ministério das Finanças para ver o que podemos contribuir de forma mais apropriada, reforçada para o nosso desenvolvimento da política externa e da diplomacia.